Gukiza agatwe kanyu uruguma mumanuke, sivyo Runa? Runa ngira ngo nagome ngaho ariyemera kundi nagome ngaho wari Nagarutse. mu byo Nagarutse. Imbonerakure uravyumva? Mm? Ntacyo bigutwaye? Jewe? Eh. Nta na kimwe. Okay, good. Hano rero ibi vyaheze bijanye n'ivy'iterambere, ngoma ndangize. Je ntabwo nteba, simara umwanya munini, iminota 10 nza kuba mpejere pe, niko je nteye hano. Chimamanda, pardon gato, utaratangura iyo topic. Utaratangura iyo topic, ndagusabe umunota umwe n'ukuri unyihanganira akantu mperereye kuri iyo topic irangiye. Ndaguha ibiri. Ya, sawa. Ni ukuvuga mwumvise yuko abadandaza bo mu Burundi, baba abaguzi, ntibazi ikintu bita ikori icyo ari cyo, mbere ritangwa ryari, n'iryari rikenewe. Uri umudandaza, bikwiye yuko uja mu gisata cy'ubudandaji, genda ubanze wige amategeko akugenga, ejo ntuzoze kurenganywa cyangwa ugwe mu ikosa utarizi, hama baguhanye uca uza kwidoga. Ni ukuvuga yuko banza ugende wige neza ibyo ugiyemo. Rindira gatonya, Haruna, rindira gatonya. Patrick, twe n'ibishobisho, Patrick. Hari ibishobisho, hari ibishobisho. Je ndiko ndakubwira, ndazi umugwizatunga w'Igitega, ibi ndiko ndakubwira, umwaka wose baramuciye muri yaridi urenga, kandi nta muri yaridi mu makori atanga, nta n'imiliyoni 10 atanga. Muga kubera amakosa uko kwirengagiza gutanga ikori n'ibigirankana, baramuciye muri yaridi, baraguhasha, ejo ntuzosubire. Mu yandi majambo, hariho abavuga yuko ngo nta n'amamashini ngo ahari ngo atuma ngo ibintu biba ngo biba informatisé. Uno munsi OBR yarashizeho amamashini abadandaza mutegerezwa gukoresha. Umukiriya aje kubashorera, mutegerezwa kumuha reçu. Ni ukuvuga yuko amadona aguma muri iyo mashini, ukamuha reçu ya fagitire utiriwe urandika ya makaramu uza kwihenda ugirante. Ariko benshi ntazo bariko barakoresha, ntazo bariko baragenda kugura. Niyo mpamvu nariko ndavuga ati ugiye mu kintu, banza ugende urondere des informations bitume wikingira. Hariho amamashini OBR yashyizeho, uno munsi ariko arakoreshwa. Genda uyigure, uyishyire muri kampani yawe, mu bintu usohora uze urabyarogisira neza, ureke ibyo bintu by'amakaramu. Nimba uri umudandaza yiyubaha, ugomba kugendera amategeko, wikingire, utaguma uza kugwana n'abo bantu nk'uko muri muravuga ngo nabasuma n'ibiki. Burya n'umusuma aza kukwiba afise aho agomba, aho ashingiye, aho yashingiye. Ivyo Ni ukuri. Ivyo ntitwabivuga ko vyokwega topic nyinshi, vyokwega. Mugabo reka ndakwemerere yuko umuntu iyo akoze ikosa baramuhana. Mugabo jewe ari amataxi, ayo mataxi umuntu ariha atanayo tubona icyo adufasha, muri ko murarihisha abantu triple umviriza. Oya. Umviriza jewe. Pardon gatonya, pardon gatonya. Wewe navyumvise, uri umupatriote, uri umupatriote, uravugira igihugu, impinduka nivyo, ariko n'impinduka twebwe abenegihugu, twebwe ubu umudandaza utegereza kurondera impinduka aho uri, umwenegihugu utegereza guhindura comportement, hama nawe we nawe uriko urarondera impinduka nk'umunyepolitike, niho uza kugira nawe ishingiro. Ni ukuvuga twese dutegereza kugira icyo twokwita changement de mentalité, tukagira tugahindura. Tugire changement de mentalité, buri muntu wese ahari muri domaine. Uno munsi je ndashobora kwikwegera mu ngorane, nkaza kwita ujya muntu yazinshizemwo ngo niwe yanteye ingorane, kandi nanje naziteye. Naziteye. Ya, uko naje baranciye amande ndiko ndadandaza, kandi ico gihe nabona yuko umenga bariko barandenganya. Ariko uno munsi niho nageze gutahura, ndabona ati ibintu, reka ndabivuge, uno munsi ndi muri Amerika, uno munsi nta kintu na kimwe noshobora kuza kugura ntabanje kuriha ikori. Na Uber, uteze Uber, utegereza kuza kuriha hamwe ikori, harumva ikintu cyose. Kandi ibyo byamaze kuja muri ADN y'abantu zenya y'abenegihugu ba Amerika. Erega Umudandaza ivyo byamaze uvuga kuja muri ivyo ADN. uvuga jewe nivyo, ivyo uvuga nivyo. Mugabo ivyo bintu barenza basubira. Amakori nta naco, nta n'ibarabara bubaka kw'ayo makori. Ugacuza ukambwira ngo yuko ngo umuntu uze, ngo umunyagihugu ngo areke ngo ibyo bintu by'intuze oro abari hejuru bonyene bariba bagasubira umunyagihugu. Erega intuze batubwira yuko ngo nimba ari amavuta meza ava ibwami agakwira igihugu cyose. Wabyumvise? Intwaro nziza, abanyagihugu bazomenya yuko hari amategeko linye batategerezwa kurenza mu bihugu Mowa. byose. Mowa. Niko Amahera biri. arakora. Mowa. Kugira agashaka amahera arakora. Mowa. Amabarabara, amasoko. Ndakubaza, oya, ntacyo, nta kibazo. Ndakubaza, mbega iryo tegeko leta niyo izoza kuguteramwo urushinge ngo uryubahirize? Wewe uri umudandaza, OBR yarashizeho kugira tuzobishuza ayo makori twatanze nimba tuyatanga neza. We yarashizeho imashini kugira ngo tuve mu bintu by'impapuro. We Wewe uri Kundi. umudandaza kandi Kundi. Rega urakomeye. we nturi kuravuga wagiye yuko kwigura. babaha Kundi. ama formation Okay, yo reka gukora amafashe. ingene bakoresha ibintu. Mo Sayo None nyene. Mo amahera Mo amahera wareka yubaka amafashe. amasoko avahe n'amabarabara? Okay, hinge Hunter, hinge. We Hano. Hunter wagarutse. Bandanya, bandanya. Nagarutse. Yeah, Nagarutse, okay, mutama wanje. Okay, nimba ari Kundi ngaho, reka ndakubaza kano kantu. Tubwizanye ukuri, leta y'u Burundi Uka hepfo wa muntu uje kwa muganga ku bitaro. Leta y'u Burundi yaka amakori nabi. Kino kintu niyo mpamvu N'uje ejo kinyinya. Chimamanda. No mu ndamano gato, ndamano gato, no mu ndamano gato. Chimamanda. Eh. Hariho ntuze, uramuzi Edison? Ndanovye ndayoye. Aya, hari hantu yapostinze avuga ko hari umuntu ngo yaneye ku idirishya ngo bamuciye igitasi c'100,000. Muri Amerika, mu Burundi? Mu Burundi, sinzi ko ari Amerika, sinzi ko ari gusa nicyo mu Burundi. Donc iyo ni tagisi kweri, igitasi kiriko bamuciye N'amahande. 100,000. N'amahande. Ndaza. Ni None amafaranga ajya ehe? Hanta, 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 manzore, manzore ngo yagize iki? Umunyagihugu yaneye ngo ku idirishya ry'uwundi muntu ngo camuciye 100,000, n'itagisi ririko nyene, itagisi uko nyene, 100,000 ry'amahanga. Okay, yari Amafaranga yagiye ajya none? Hinge, yari yagiye ku idirishya ry'umuntu gukora iki? Ngo yaneye ku idirishya ry'umuntu. Oh man, no muri Amerika baca baguheza mu gaco, ndakese. Oya, ivyo ubwo n'ubu indiscipline burenze iyo bamukubita Ya. ihuze. Ah, baca baguhezayo ya. Bamuciye 100,000. Ya, ni matayo, ni make je Ni mu naguca Burundi, ariko miliyoni. ni mu Burundi. Eh, ni mu Burundi. Ndakivugaho gato ko ari ikintu bazije uvuga uti none amafaranga cyajahe? Ico nico duhagarara. Yes. Yes, yeah, okay, reka maze suza bano bantu gato. Rero guys, hari ibintu bisa no muri ko muraganira. Ibi bintu bya Patrick tubireke. Ibya Patrick twumvise weakness z'ahantu yarahagaze gatoya, mubanze mubyihanganire, ico tubireke gatoya. Okay, hanyuma ikindi, uyu munsi mwabonye na umuyahoze ari perezida w'u Burundi yari ari imbere ya perezida, aravuga ati koko Abarundi bakikori nabi. Yabivugiye imbere ya perezida, bakikori nabi. Ni kuvuga yuko bano bategetsi bacu baka amakori bari no care. Waba ukunda igihugu, utagikunda, bari no care ayo bakwaka. Iri rero ni Ico kosa. Chimamanda. Ni kosa, niryo shigikiyeho hano. Mowa, nimba ari Mowa nyene, menga ni Mowa ngaha. Niryo namushigikiyeko uku kwaka ikori nabi. Uno hemwe muze murafasha ujya amazina yiwe, ujya yavuga imbere ya perezida ni Domitien Ndayizeye. Domitien. Ndayizeye. Urya niwe yazanye n'iyi bimwe bavuga bijya basi, sinzi ibiki. Okay. Yego, Okay. ni Ndayizeye. Domitien. Ndayizeye. Ya. Okay. Ndayizeye. Ndayizeye yavugiye imbere ya perezida ati iyo guverinema yatse amafaranga menshi abaturage, abanyagihugu basigara mu kibazo. Uyu munsi rero OBR, bana ba mama, OBR irabeshya, irimo ubusuma, irimo kunyanganya mani, iraza iwawe ikakononera. Jewe reka babwire, jewe mfite umuryango mwinshi uri Kigali, mfite inshuti zinshi ziri Kigali. Naho mbabwira ngo gura isafuriya, ndahiye ku izina ry'Imana yo mu ijuru n'amaguru yanjye abiri mpagarayeho hano, hari abamara ngaha turi kumwe babizi ibyo bintu, kandi harimo ababifashe. Buno bintu ndabaza ngaho. N'isafuriya bakubwira ngo hari receipt batanga, ngo receipt ngiyi, dushaka turayifotora. Isafuriya Chimamanda, niko igihugu gikwiye gukora. Gusa. Yes, gusa isafuriya, mvuze isafuriya yonyene, ni ukuri ku izina ry'Imana, bari ngaha bo nibo mbabwira, isafuriya yonyene. Rero natwe Abarundi habamwo ibintu bibiri bigoranye. Abategetsi bacu bagomba gutwaka amafaranga arenze, hanyuma natwe abanyagihugu tugaca tugomba kurwana no kubahisha ibyo twaranguye. Ha. Niho rero Nico. Niho rero Patrick yagiriye ikibazo. Batwaka umusoro mwinshi, reka natwe tugerageza hagira ibyo duhisha kugira ngo bya bindi bijye ku murongo, agasanga yaguye he mu ikosa. Rero basha, ni bya bindi twavuga ngo hari ibintu bibiri leta yacu y'u Burundi ihindura. Idahinduye ni ugukorera hamwe tukayikura aswe tugara. Nuko. Aswe tugara. Jaba jewe canke mowa, ntiturimo turwanya iterambere ry'u Burundi. No, oya pe, oya pe, ntabwo turimo turwanya abadede. Ntabwo turimo turwanya CNDD-FDD ubwayo. Ariko ntakikora ngo tuve muri ibi bibazo Abarundi baguma bahura navyo. Erega kugira ngo we ubeshe, baba babanje kukubesha, niko bigenda. None umuntu yo guca amafaranga arengeye ibyo waranguriye, wowe ukareka kubesha? Abarundi turabesha, naje barambesha, mugabo abari hejuru ni ikibazo. Nawe ngomba nje rero ku byo Interahamwe n'Imbonerakure. Mugabo umuheburayo yagiye, umuheburayo uranyumva hano wagiye, nagomba manze guha ijambo uvuge kuri bino bintu. Reka tubandanye iby'imbere. Rero umuheburayo yagiye, ntaco, reka dukomeze, mukomeze, dukomeze. Rero hano tujye ku byo Imbonerakure. Rero abagomba kurinda agatwe kabo uruguma, mumanuke, turi mu bintu bishobora kugucisha agatwe kandi hantari hano. Urakoze. Imbonerakure hano bazigereranya n'Interahamwe. Jewe kuri jewe, jewe ubwanje, jewe Chimamanda Moses, Imbonerakure n'Interahamwe ntaho bitandukaniye. Kubera iki nzanye kino kintu? Kubera iki ndakizanye? Mu Burundi hari abantu bagiye kwicwa. I swear to God, uri hano aze kumvuguruza, uri hano ndaza kumusobanurira. Ikibazo cya mbere ngomba guheraho, ngomba guhera ku ndirimbo y'Abadede. Iyo ndirimbo y'Abadede iravuga ngo: "Tera inda bakeba bavyara Imbonerakure, tera inda abakeba bavyara Imbonerakure." Gutera inda abakeba bisigura uwo mutavyumva kumwe. Imbonerakure zaririmbye ngo batera inda uzitere bamwe mutavyumva kumwe, bake bahita bavyara Imbonerakure. Ndashaka Imbonerakure idusobanurire abakeba baribo, ingene batera inda, ingene bavyara Imbonerakure. Tubihejeje, byakorotse uwa mbere hano, tubihejeje ca ndabereka ngene Interahamwe n'Imbonerakure ari bamwe, barimwo batera, barimwo bategura bimwe. Uri Imbonerakure hano adufasha. Tera inda abakeba bavyara Imbonerakure, jako. Murakoze cyane. Mumpe ijambo gatoyi kugira ngo dufashanye kuri icyo kintu bariko uravuga. So ikintu cya mbere, murakoze kumpa ijambo. Nkaba nitwa Hunter, nkaba ndi Mbonerakure, kandi nkaba ndi umunyamugambi wa CNDD-FDD. Kandi umugambi wa CNDD-FDD ndawukunda kuko umugambi wadukuye kure, wadukuye igihugu cyari mu manga. Ubu umuntu wese ndibaza arabona aho igihugu kiri, inzira kiriko kiragana. Nta na hamwe, oya, nta na hamwe, oya, nta na hamwe, nta na hamwe, oya. Dusobanurire. Hariho. Oya, dufashe iyo ndirimbo gusa, ibyo bindi byose. Sawa. Nariko ndisigura, nariko ni nk'umwidondoro. Hama rero Shima, so ikintu ca mbere, iyo ndirimbo nibaza ko abantu umwe wese ayitahura bivanye n'aho ari. Oya, wewe. Wewe gisobanurire, wewe you. Sawa, ku bwacu gutera inda abakeba, kuvuga abakeba, nta muntu atazi ko dufise abakeba, abakeba barahari. So kubatera inda, nibaza ko atari kubatera inda ngo turyamane n'intuze, ngo hama ngo tuvyare, canke ngo nze kugutongoza, ngo hama turyamane. Ejo. Gutera inda. Nabirekodinze, wavuze ngo ni kuryamana bya nyabyo, nabirekodinze ndi nabyo. Oya, bikunze urose umukeba, hama mukaryamana, mukavyara, nta kibazo. Mugabo si ku ngufu. Urumva? Ah, birakina, urumva? Gusa mu nzira twe tubijanamo Hirya. naho bimeze uko. We Hanta, tugende bukebuke. Ndakumva. Umukeba ni giki? Mukeba utavuga rumwe na CNDD-FDD. Wowe uvuze uti bishobotse mugahura mukaryamana, siko uvuze? Mwahuje amaraso, reka umuntu ushobora guhura mukaya ukabwira je ndi Mariya mukagira. So bikunze. Okay, urakoze. Okay, bisigura yuko uwo mukeba ni igitsina gore, nivyo? Oya, rega ari igitsina gore akemera ndashobora kumutera. Ubwo ari umugabo naho ndashobora kumuzana mu mahoro. None uvuze gutera inda umugabo. Ah, si umugabo gusa, nakubwiye ati ari umugore ndashobora gutwara utavuga rumwe na leta, none ndamutwaye ntizovyara umwana. Okay, mu Tuba mugambwe. Turagura wa mugambwe wacu. Okay, mu mugambwe umukeba n'umuki? Ni utavuga rumwe na twebwe. Urakoze. Kumutera inda ni iki? Ni ukumuzana mu mugambwe wacu canke kumwemeza, hama atuzanire abandi banywanyi babe benshi. Mugabo kumutera inda ni nko guhinga, nko kwagura umugambwe, burya nico bisigura. Hinge, okay, kumwemeza. Canke kumu Oya, kwemeza, urazi icyo ari cyo gusobanura kwemeza? Chimamanda. So, Ndamufashe. Ndamufashe. Oya, Runa, tuze gato. Kwemeza ni iki, kwemeza? Kwemeza ni nko gukonvenka, siko konvenka umuntu, yani kumusi, umva, sinzi ukuntu bakivuga mu Kirundi, ariko Ni gukonvenka, guforisinga. numva. Ya, ni guforisinga. Nkuko Reka. Oya, ku bisanzwe. Hinge ndakwereke, Hanta. Ubu jewe uraje urambwira yuko ntashobora kwiruka. Nkaca ndakubwira nti je ndaze kwiruka, reka ndakwemeza, sibyo? Nkwereke yuko nkaze, nkomeye, nkurenze, mbizi, ndabesha? Okay, uwo mutavyumva kumwe ni gute wewe umwemeza? Ah, icya mbere twe turi ku butegetsi, umva, wanka wavyemera tugeza kutwemera, kuko ni twebwe turi kuyivora. None wowe uri mu Wanka modoka ya Shima. wavyemera, wanka wavyemera. No, wanka wavyemera. Nuko utegereza iyo uri mu modoka utegerezwa ku naho utaba umukunda, naho aba ari ex wawe, umushoferi. Utavyemeye nawe muca mugira iki? Utavyemeye bigenda gute, utavyemeye? None utemeye umushoferi ariko aragutwara, numva ko uzogwa mu manga. Utegerezwa kumwemera umushoferi nawe Uvamwo. Urumva? Uvamwo. Eh? Uvamwo. Uvamo gute kandi nk'umwatanguye urugendo? Mutegerezwa kumusengera. We Hanta, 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 Hanta. Winjiye muri bisi irimo itwagwa n'uwanyoye inzoga, kubivamwo si uburenganzira bwawe? Ah, ni ukuvuga nk'abashoferi ni gake uzomenya. Ima, umushoferi ushobora kumenya ngo yanyoye cyangwa ntiyanyoye buki. Hey, ndaguta. Umushoferi n'umuntu. We, ndagutukura ingumi ciye muri telefone ashwi tugara. Ah, reka tuve kuvyimborerwa twavuga. No. Ni ukuvuga No, twebwe urazi. Umva, ndakubagiye kino kibazo: uri muri bisi irimo itwagwa n'umuntu yanyoye, si uburenganzira bwawe bwo kuyisohokamo ukayivamo? Ya, urashobora kuyisohokamo, mugabo mu gihe hari iyindi, ata yindi, urumva urashobora kuvuga ati: "Ash, reka ntimbiremo." Okay, ni wowe ni Bivana no kurihuta. Ye, aha. Mwebwe ikibazo mufise mu badede, mugomba kwemeza abantu ku nguvu. Ikindi kibazo kigira kabiri, tuzobashiririza, tuzobashiririza, mwabyanka canke bimwemere, tuzobashiririza. So kwanka wemera tuzogushiririza bisigura ikosa mini wanka wemera Chima. Tuzobashiririza kasimini. Ya Chima, harigeze nigeze kukubwira, nkakubwira ati hari imvugo za politiki. No, okay, mbajije. No. Iyo No, si no, politiki, no, iyo no, ni iterabwoba, ni No. iterabwoba. No, mbajije. Iterabwoba iyo ni indirimbo yacu. None Chima, mu ndirimbo z'iyindi migambwe, Hewe. Aha, nko mu ndirimbo za senere. Hunter, Hunter. Reka ndaba. Hunter. Uzoshiririza nde? Subiza. Na tuzoshiririza abatatwemera. Kandi rero nibaze ko no mu ndirimbo z'iyindi migambwe Reka harimo amajambo twemere. atameze ntiwozi. Hewe, reka twerekebuke, tuzobashiririza, yemwe tuzobashiririza. Tuzobashiririza. Bavyanka canke bemere, tuzoba bavyanka. Tuzobashiririza. Okay, yes, so banka bemera muzokoresha force, right? Ya kimwe, urazi ko ihangiro ryacu ry'umugambi CNDD-FDD guhindura igihugu Hunter, cose. Hunter, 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 Indi yacu. Hunter, Hey. Hunter, Hey, hey. Hunter, wewe Ndakumva. umpaye jewe ishirahamwe, sivyo? Mm. Umbwiye yuko nanka kurijamwo, nemera ku neza cyangwa ku nabi, muzonyinzizamo ku nguvu. Ibyo bintu kuri wewe bisigura neza cyangwa inabi? Oya, iyo ni neza kuko umugambi uri ku butegetsi utegereza kuwumva. Hunter, Hunter, nawe utawukunda utegereza Hunter, kuwiga Hunter, kuwukunda Hunter. kuwukunda gutwara. Hunter, oh, okay, Hunter. Umugambwe urawemera? Ndawemera cyane kandi ndanawukunda umugambi wa CNDD-FDD. Kuba mu mugambwe ni ku nguvu canke uba mu mugambwe ubishaka? No, so hamwe novuga ngo ni ku nguvu, mvuze ngo ni ku nguvu nanje noba nkoresheje bwa bwenge. No, ndakubaza, okay, ubamwo ubishaka, ni ku nguvu, which one? Umugambi uba muwushaka ko igihugu kiba Okay, iyi ndirimbo ivuze ngo mwanka mwemera tuzobashiririza, what it is mean? Sawa, ni indirimbo idutera intege kandi ituma duca intege abantuze abakeba bacu, siko? Si ukuvuga ngo kuyumva ngo ca dufata. Abarundi bagenzi banyu. Ega ntuze ni guhiganwa, ntuze. Okay, urumva yuko Turi mu ihiganwa. Okay, urumva yuko abarundi bagenzi banyu bavyanka bavyemera, muzobagira force kwemera ivyo mwemera, bagenzi banyu. Nakubwiye ati izi ni indirimbo zituma duca intege. Man, Siko? man. Uramaze kuba kuja kurorera umupira, ugiye kurorera umupira aho abafana b'umugwi muba muriko murahura, Reka ndagufashe. baragerageza kubatsa intege. Reka ndagufashe, ncampa ijambo abandi, sivyo? Mm. Jewe nawe turavukana, turabarundi. Ntuzosubire n'umunsi n'umwe gufata umurundi muvukana mubwire ngo uzamwemeza ibintu kuri by force, ku nguvu, sivyo? Mm. Kutajya muri CNDD ni uburenganzira bwiwe, ndabesha? Aya ni uburenganzira bwiwe. No kuyibamwo Nkuko ni uburenganzira. cyaciriyemwo umukuru w'igihugu ca Burkina Faso yari yafashe imigambi yose itavuga rumwe na leta arayikora. Ntacyo no kujya muri CNDD FDD ni uburenganzira bwawe, sivyo? Si uburenganzira, sinavuze ngo ni uburenganzira bw'uwo ari we wese, ariko We ndakumanura we. We. Dutegereza gufata Mvuze we. Tima, dutegereza gufatanya Hunter, kubaka igihugu, kuko umukuru Hunter, w'igihugu Hunter, ca Burkina Hunter, Faso yarafashe imigambi yose Hunter, itavuga rumwe na leta Hunter, akayifuta, siko? Hunter, Hunter. Kubaka igihugu. Ndakubwiye ngo kuba muri CNDD FDD ni uburenganzira bwawe, ego oya? Ni uburenganzira bw'uwo ari we wese. Kutaba muri CNDD FDD ni uburenganzira bwawe, ego oya? Ego. Okay, CNDD FDD ni umugambwe, si igihugu, yes oya? CNDD ni umugambi, si igihugu, aho wagitoza. Umugambwe wasenyuka igihugu kigakomeza kubaho, yegome oya? Ego. Okay. Ntimuzosubire nejo bundi, ntimuzasubire kugarukana izi ndirimbo ngo muzoshiririza Abarundi, ngo muzabamesa, ngo muzatera inda, muzagira gute. Izo ndirimbo uzijyane ku ruhande, kubera ko mwese murabavukana, sibyo? Chimamanda, hariho umuntu yanditse ngaho hasi ngo hariho umuminisitiri batoye ikiziga. Raba, urabibona mu Minisitiri? ma commentaires. Yego. Reka hora ndabisoma. Nindavyanditse, nindavyanditse mowa, nindavyanditse mowa, nindavyanditse. Sawa Chima, je namere nk'umwisha kubibona. Gabriel Buganga, what? Gabriel Buganga nasanga ari byo mwe ndabamesa nkuko mubivuga ngaho mwamubona. Raba. Telecommunication, Chimamanda. Chimamanda, numwajejwe vya telecommunication. Vuga. Vyo Vuga. gutumatumanako. Wavyumvise? Yapfiriye. Umwe bita Bugaga Gabi. Yapfiriye. Yapfuye bro, yapfuye. Yapfiriye he? Mu modoka ndabibonye. Nisanganye. Oya, reka nawe nimba batamunize n'abacu. Chimamanda, ndagiye kuraba izo nkuru, ndaje. Bye. Uca ugaruka, ntujye kure ngo mbavuge ibintu by'interahamwe mowa, ntujye kure. Oya. Okay, hemwe ninde agomba kuvuga? Ariko ndabisoma, ninde agomba kuvuga? Wundaba, ndazi ko aba bagabo Chima, duza. Mvuge gato nce ngenda. Désolé. Chima, duza drone nga Gabi gaduha amakuru y'iyo ntuze, y'iyo nkuru. Chimamanda, mpa amasegonda 30 gusa. Oh, ndamubonye, yapfuye, yatowe ari kiziga baba dede. Bamugo. Baba dede. Nisanganya, oya, nisanganya. Oya, Chimamanda. oya. Nisanganya, oya. Nisanganya. Yagize accident. Oh, ah, Imana imwakire. No, nabibonye, banyandikiye, babimpaye, nabibonye. Oya, bavuze ko bidasobanutse mwamuniza. I know that, yeah, I know that, yeah. Ndamubonye. Yiwe. Reka ndamubahe, ndamubonye. None Chimamanda, Reka ubu ndamubahe. je ko bari bangonze nari mpfuye, naca mvuga Oya, ko ari bande we baniguye. Muri South Africa muragongana, we muri South Africa. Mwana twanze muraheba muraheba. We muri South Chimamanda. Africa. Chimamanda. Chimamanda. Okay. Tuganire gato ngende. Yego, vuga. Aha, mbaza. Bamunigaguye, yapfuye, ndabibonye, ya, bamunigaguye. Yabaye. Chimamanda baramaze kumuroga. No bro, nabibonye. Ega abandi bo dukwiye gushiririza ni abanyene tuvuga ati bana babyazura byanyura. Yari amaze iminsi avugisha ukuri n'uyu. Bamuhegeje n'uyu, bamuhegeje. Okay. Bamuhegeje. Tubandanye. Yego, vuga. Ikibazo cawe kiri he? What? Ufise ikibazo cahe wewe? Mbaza. Uri kumaza iki ngaho? Umbajije iki ngaho? Mbaza. Ah, reka abandi bavuge ngaho. Ewe, abandi vuga, abandi muvuge. Chimamanda, umpa akajambo gatoyi kuri hariho ikintu wari wigeze kumpa ko ijambo, sinamenye ukuntu navuye Reka online. ndaguha iminota Oh. 5 gusobanura cyangwa ngaruka mu ntera hamwe n'abadede ya. Nta minota 5 nibaza nza gukwiye, nta minota 5 nibaza nza gukwiza, Chimamanda. Sawa, Urumva? ndaguhaye. Okay, ubwa mbere na mbere ndabaramukije, ndabipfuriza umunsi mwiza, hama nkashima cane uru rugendo canke uru rugamba mwafashe rwo kuza murategura ama space kugira ngo abantu bashikirize ivyumviro bitandukanye. Ni vyiza cane, naho rimwe na rimwe bishika iyo uvuze ivyo uwundi adashaka kumva bimutera agashavu karekare, hakaca hinjiranamwo n'ibintu vyo guhanahanana, mu gukororana, mu kwimana ijambo. Iyo nayo akaba aba ari imwe muri za ngendo zigayitse n'ubundi zo kwima abandi ijambo mu gushikiza ivyumviro vyabo. Rero nashaka kuvuga kuri kiriya kintu kijanye na bijya vy'amakori. Kiriya kintu c'amakori mu Burundi, ikintu co gutoza amakori kirateguye neza, ariko gusa ikibazo gihari, twebwe abantu tujejwe gutanga canke gutozwa amakori, hari ukuntu. Twinjira no mu bintu vy'urudandaza ibi bintu tutabitahura, ntitumanze kurondera ubumenyi muri bino bintu. Hari umuntu yigeze kukivuga, numva ntimugihaye agaciro. Buriya ikintu co kuja mu bintu vyo kudandaza, ukamenya amategeko akugenga, ni ibintu bikenewe cyane, kubera ko mu Burundi turafise ikintu ca ignorance, kudaha agaciro ibintu. Ukaba uri mu kintu, mugabo ntushiremwo agatege kugira ngo umenye amakuru ajanye n'ico kintu winjiyemo canke winjiyemo. Le problème rero no munsi iriko iraba, turi mu gihugu abantu bose bariko bagomba gukina politike ijanye n'ivyifuzo vyabo vy'ico bashaka kugerako. Bino bintu ugaca usanga même n'ikosa umuntu ubwiwe akoze, ariko aca aryegeka kuri leta, igahinduka ko ari intwaro mbi, ahubwo ikaba nka true yo kugira ngo arondere ingene yankisha ya ntwaro abenegihugu. Ntitugishaka gukora ibintu nko gutanga impanuro z'ukuntu ibintu vyokorwa neza, ahubwo ikintu cose kibaye nk'agakosa, kigaragaye nk'agakosa, aho kuba kazananye hose, gihinduka icaha canke gahinduka icitwazo ca propagande yo kugira ngo umuntu wese yerekane ati: "Mwabonye, mwabonye." Tugifise rero imitekerereze yo kubona yuko akabaye kose agakosa twonatanga ivyumviro ati twokosorwa gute, vyogenda gute, aho ikaba ihindutse propagande yo kuvuga ngo leta yananiwe, nihinduke. Aho mba numva yuko ari ikibazo gikomeye, ko ngerageje kuraba n'urya muntu yasigwe bijya bintu vy'ukuntu yatowe, yaciwe amakori, iki n'iki, nkuko wizi yabisiguye, bijya bintu harimwo agasovyo. Kandi nabonye yuko nabaca mamara mwese mwatawe yuko bya bintu vyarimwo agasovyo k'ukuntu kutari ukuri. Rero jewe ico nza gushigikira cane nuko nshaka ko umuntu wese yumva yuko ikintu cihutirwa mu Burundi si ihirikwa ry'ubutegetsi, si uguhindura leta. Ikintu gikenewe cihutirwa nuko abantu biga bagira changement de mentalité, abantu bakiga guhindura imitekerereze. Imitekerereze imaze guhinduka, ibintu byose bigenda neza. Si ikibazo ca leta, si ikibazo c'intwaro, ni ikibazo ahubwo c'uko umuntu wese ahari ahindura ivyiyumviro. Nk'uko ndiko mvuga ko ntidushaka kubona ikiri négatif gace kaba akaryo keza ko gucokora leta, ahubwo ico kiri négatif kitameze neza dushaka kwiga ingene kiba positif. Ivyo byose bifatiye mu vyiyumviro, mu mentalité. Rero twebwe mu Burundi n'inyigisho dukeneye cyane ni mentalité, ni mentalité niyo ikenewe. Abantu duhindure uburyo dutekereza, uburyo twiyumvira, tureke ibintu byose kuguma dushaka kubihengekahengeka, tubiganisha gushika ku bintu vyo kuvuga ngo dushike ku ntwaro, ngo twe tuhageze vyogenda uko. Nta ntwaro n'imwe yoza inezereza bose, nta ntwaro n'imwe woza wemeze yuko ivyo bizomeze neza. Hazokwama hariho abantu bama babona yuko ivyo uriko urakora bitari vyiza. Ahubwo rero igikenewe nuko abantu duhindura ivyiyumviro, nigo rufunguruzo rw'iterambere ry'ibihugu vyose. Ibihugu vyose mu gutera imbere ni ivyiyumviro bihinduka, si leta. Abantu ngo baba ni muri leta, ngo bahinduye ngo leta, ngo nivyo bihinduka ivyiyumviro. Iyi leta nyene ihari, dukomeje kuyiha ivyiyumviro, tukayereka ati ikintu cogoka uku nuku, tutayereka ko umenga dushaka kuyigwanya kugira ngo tuyikureho, jewe ndabizi neza yuko ivyo twipfuza vyose tuzobironka, tuzobigerako. Rero muri make, jewe nari nashatse kuvuga kuri ico kintu kijanye n'ivy'amakori, tureke guca tugishiramwo akantu ka propagande yo guca twerekana, ahubwo ugasanga umuntu ariko aravuga ibintu bitumvikana. Amakori ntiyagombye kuyariha, yagombye kugira amanyanga, murabibona. Mugundi umuntu agaca aza kuyivyazamwo umusaruro, ngo ahubwo ngo abanyagihugu bakwiye kugumuka, bikureko iyo ntwaro, kandi wamaze no kumva rerema yuko umuntu ariko aravuga ivyo bintu wenyene ariko arabesha, atari ukuri. Rero nico nashaka kuvuga kuri irya côté y'ibijanye n'ivy'amakori. So ibijanye n'ibi, iyi topic ikurikira, nivyakunda muraza kuma akanya ngira ico mvuze. Murakoze. Umuheburayo. Rubanda w'umwanya gatoya nanje. Hinga just gato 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 gato, ntukwepe gato. Umuheburayo. Yes. Uyu mugabo Gabo bamusanze ari kiziga mu modoka, sibyo? Amakuru yakuye hehe? Hehe, ntiyapfuye basi? Ya, ico nanje nije nace nanakikubwira. Okay, kuri we yapfuye gute? Bamugonze? Yahitanywe n'isanganya. Yagongewe hehe? Amakuru ugiye kuraba No, yagongewe hehe? Ugiye kuraba nko kuri radio, hinge gato Kimana. No, mbaje wewe, no, mbaje wewe. Kandi No, no, no. ntucushavura. No, mbaje we, yagongewe he we he? Aho byabereye. Ni hehe? Amakuru je mfise, umviriza Chimamanda, reka kwihuta, amakuru No, mfise. No, ceceka, no, bamwishe, bamwishe, bamwishe. Manda mananje akanya nzobukoze. Yose ndaguha iminota, wiraba iminota, sibyo? Ego. Kubera ngo majye mu by'intera hamwe n'abadede n'imbonera. Sawa, ni uguguterera navyo nyene biza kujana n'ivyo. Okay, nshira kwiyo. Sawa, ngiri. Okay, urakoze cyane. Ikintu nagomba kuvuga cyane, ibyo umuheburayo avuze ntibyo ngana mpereko, sinemeranya nawe, ahubwo nagomba kumwigisha ndamwereke uko igihugu gitwagwa, ko igihugu atari nka famille y'umuntu. Igihugu ni ikintu kinini, ni ikintu kirimwo abantu benshi. Rero kurya umuntu atwara famille yiwe siko igihugu gitwagwa. Icyo nagomba kuvuga, ibyo avuga ngo changement de mentalité, au fait igihugu, umukuru w'igihugu, leta niyo ituma abanyagihugu bashanja izo mentalité, niyo ibarongora, babita abarongozi, niyo babarongora, bakereka umunyagihugu ukuntu yohindura mentalité, ukuntu yokwiteza imbere, ukuntu yobaho. Abanyagihugu baramuyoboka, barayoboka, hanyuma abadutwara nabo bakatuja imbere, bakatwereka icyo twokora kugira ngo dushobore gutera imbere no guteza imbere igihugu. Rero si ukuvuga ngo umuntu uwo ari we wese ngo agire ibi na biriya, ahubwo izo changement de mentalité zohera kuri leta, kuko iyo leta niyo iriko ikora ibisanga, niho biriko birava. Noba nk'akarorero kamwe yavayo ko ngaho kuvyo nza kuvuga, nk'ubu leta y'u Burundi iyaba yari yarafashe ikazana icizere mu bantu, hakaba amahoro, ibintu vyo kunyuruzwa bigahagarara. Urazi uno munsi abantu bagiye hanze, aba diaspora ni benshi cyane. Naho tumaze kubona yuko hari atabiturire biriho, hari amategeko yimbitse, umuntu akoze ikosa ahanwa, twese turashaka kwemvesisa mu gihugu cacu. Wovuga uti naho wofata umudiaspora umwe akazana $500 umwe, abadiaspora bari hanze umwe azanye $500, ayo mahera angana iki? Ico gitoro ushobora kubura, Uburundi bwoca butera imbere. Igihugu gifise abantu niryo bwo bw'ubutunzi bwa mbere. Ariko kubera tubona bama ku mateleviziyo bavuga yuko naka bamufashe yivye, kandi sindamukura, nuguma aho dukorane, urabesha ntahuja. None umuntu yotwara amafaranga yiwe ninde? Vyogenda gute? Ntibishoboka. Rero aho niho vyapfiriye. Bref, nuko leta niyo ihindura mentalité y'abanyagihugu bivanye n'umwizero leta ihaye abanyagihugu, nabo bakayizera. Mugabo mu gihe bikimeze uku, turabona iyo turiko turaja mu manga. Ikindi nagomba kuvuga muri minota 2 nsigaranye, gusigura amajambo CNDD FDD ivuga ni Raba byihuse ngene bamugize, bamunize, bamunize. Uwo bamugize wararaye. Bamunize zimbwe ngaha, bamunize. Hinge iminota yanje iraheze, Chimamanda, urumva? Ndakongera, nta problème, bamunize. Oyo bamunize. Himbiri. Gatwindire amatohoza yacima. Bamunize, toka, nta modoka yamugonze. Gatwindire amatohoza. Toka, toka, bamunize, nta modoka. Gatwindire amatohoza y'ubushumane. Nta modoka yamugonze. Kwihuta. Nta modoka None yamugonze. ko atagikomere tumubonako? Toka, bamunize. Noneho wamubonye. Aho ndamubona nta gikomere mbona. None Okay. nyamba yago yo ntora kuzindanira nyamba nk'imodoka yigonze kuyivora. Oya, uvuze nabi, bro. Ceceka, ceceka. Ndanini si cyo kibi Ceceka, bamunize. Urumva rero ibyo imbonerakure zivuga, CNDD-FDD ivuga mu ndirimbo zayo, byose ni violence, ni ubwicanyi. Ngo gutera inda imbonerakure ni ukubafata ku nguvu. Iyo gutera inda umuntu nuko babivuga biratandukanye. Niyo None ugiye justice wewe wankareta nkande? Ah, ah. Wankunda gutwara nkande? Simvuze ko nge meze iminota yanje, rindira meze wose nakuretse ukavuga. Urumva Chimamanda, uranyongera iminota yanje, umunota wanje wagize kinagira. Vuga, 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 vuga. Urumva? Vuga, vuga, umanura. Gutera inda abakeba bakabyara imbonerakure ni ukubafata ku nguvu. Iyo nayo ni iki bayita violence, urabyumva? Hanyuma gushiririza ni ukuzigiza, ni uguturira, ni ukuvuga tuzobashiririza, tuzobaturira. Muriko urabyumva? Ndiko mvuga ikirundi. Ndikuvuga Ikirundi rero. Tuzobica ya. Ayo majambo n'amajambo y'iterabwoba n'amajambo y'ubwicanyi, nico avuga. Ndiko mvuga Ikirundi, ndiko mvuga uko babivuga, si Igifaransa, si Icongereza, si amayagwa, si ibiki. Ndiko ndavuga, ndiko mvuga uko babivuga, ndagusigura nuko bimeze, kuko gutera inda umuntu, naho wogenda uvuga uti ngiye gutera inda umuntu atabishaka, wowe ugiye ukaja kumurembera, ukaja kumutera inda, n'ububisha uba ugiye kumurembera. Ndabaza akabazo kamwe bene. Hinge. Ndabaza akabazo kamwe. Mbaza. So tugiye kubiraba, mu gihugu cy'u Burundi hari imigambi myinshi, siko? Ikibazo canje kiraha: umaze kumviriza indirimbo z'iyindi migambwe ko ari zi uko zimeze, nta majambo yawe mu ndirimbo ziri mu migambi itavuga rumwe na leta? Mbarira Mu uwundi ndirimbo mugambwe. Oya, turi ngaha, mbarira umugambwe nawe uzi, umbarira indirimbo ziri mu nk'iza CNDD-FDD, umugambo umwe mbarira. Ntushobora kugira nk'izi iwacu kuko twebwe Oya. dufise uburenganzira. Amajambo ateye ubwoba, amajambo ateye Ibyo ubwoba. dushaka, we jisise nawe uri iwawe mu rugo rwawe, siko uzi wenyine usumira Wowe ugira uvuze ngo iyi n'iyindi ibyo migambo ushaka. dufise inuze, ndakubariye nti tubarire umugambi umwe, utubarire indirimbo, iyo ndirimbo bafise ivuga iterabwoba nk'iryo CNDD-FDD ivuga ngo. Aya, tugere muri CNL. Aha bavuga ngo Tugere no muri FNL kwanza, ikiri FNL, indirimbo zabo wegende Bavuga ngo iki? Genda uzumvirize. Umve. Genda uzumvirize. Chimamanda, ntacyo twavuga n'uyu kuko Uraza kumva ko ivyo uriko uravuga uriko uraturenganya. Hanta, banza uhore. Merci. Hanta, banza uhore, banza uhore. Urumva? Just vuga. Urumva rero, nibyo ndiko ndakubwira, ibyo bakora byose, aho bakuye igihugu n'abahana aba ibintu byoroshe. Raba 2005 bagiye ku butegetsi, igihugu cari ca kangahe ku isi? Cari mu bihugu bingahe bikenye ku isi? Uno munsi 2020, uno munsi 2026, uno munsi igihugu c'u Burundi kiri mu bihugu bingahe bikenye ku isi? Ico conyene uraba, ico uca ubwica utora, kandi ndazi yuko muzi ukuri, muze mubona aho biriko biraja muriko, mugabo mumeze nk'urunyondo rwumira ku nka yapfuye. Ariko aho kuza muvuga muti ibintu bitariko bigenda neza, nibihinduke bigende neza kugira ngo igihugu gitere imbere, aba diaspora bari hanze bazane ayo madolari, bazane ayo madevize, bazubaka igihugu. Ariko mu gihe mukiri ku bintu nk'ivyo, muririmba ngo kugira violence abantu, kunyuruza abantu, kwica abantu nk'ibi turiko turabona ngaha, ni ukuri igihugu ntaho kiriko kirashika, kizoguma gitemba. Murakoze. Urakoze. Reka mvuge gato, reka mvuge, mubanze mwifate mwe mwambonera kume bambonera kunya. Sinzabona hari umuntu aje ngo ahashe bana bagesera ngaha, batuveho ngaha. Ndagomba ndababaza ibintu ngaha, imbonera kure mwemera mwimutunguro, ndababaza Muheburayo, Muheburayo. Yes, Chimamanda. Iyi modoka igonze urabizi? Yeah. Muri bayita muri Direction. Direction. Vora. Vora. Mwivora, we still. Yeah. Irafite ikintu bita airbag. Airbag yayo urabizi? Yeah. Iyo ugonze bigenda gute? Wambaye bon, hariho donc ushaka kumenya ko umuntu yambaye ceinture canke atambaye ceinture. Oya, Airbag no, ntaco. Ni ibintu biri mu modoka. Yeah, ugize biri mu accident, modoka. Yeah, habaye iyo stress ikomeye, ugonze. bisohoka bikagira bigupote. Ye, hora nayo ntumusobanurire, iyo ugonze bigenda gute? Chima, numvise ikibazo ushaka kumbaza, nariko ndaraba ijya modoka. I'm sorry brother, jewe Oya. urabona ukuntu umeze, Chimamanda. Oya, hey. Ntakizi. We, Urabizi. we, Urabizi. we. Ntubagirire ngo iyo ugonze bigenda gute kuri vora? Inda iraza gukubita ngaha kunani kuri vora. Inki? Inda, donc novuga poitrine canke nka poitrine basi irazaga ikiseka kuri volant. Eh, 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 Netire si uba wambaye. Hora. Imbona yako iranyoheye, imbona yako iranyoheye kweli. None ndavuze imbonera kure. Inkotanyi. Ah? None gacima manda umuntu nk'uyu niwe ugomba kuvuga muganira ngo bigende gute? Ndamutuka gato. Chima, dusigurire ukuntu yabonye iyo modoka ukakimuvuga. Reka dusigurire ukuntu imodoka avuye Hinge kuyiraba. Hinge, oya, je mbuze Umvise. Inkotanyi, oya, we hanta, banza ureke mbuze inkotanyi. Hinge, banza ureke mbuze inkotanyi. Ivy'imodoka urabizi? Nabasuhuje, Chima. Yego, ivy'imodoka urabizi? Yego. Iyi volant, urumva icyo ari cyo volant mu Kinyarwanda? Ndayizi, imodoka ndayitwara. Okay, iyo ugonze kuri volant haba iki? Hazamo airbag. Ikagira iki? Igakingira agatuza. Okay, urakoze. Reka nabereke ikintu. Uyu muntu, iyo airbag iri uno. Niyo ndaye mbona si ndaye ari airbag. So iya, iri cya kindi giturika kiva kuri volant kiri hehe? Kandi iyo modoka urabona ko ari Toyota ziheruka gusohoka, si imodoka ya kera, ni imodoka za kera Si kugira iya ngo kera, nta n'ibiyo byamukubitaguye, nta n'amaraso. Ikibazo, Ya, ni iyi foto bayifotoye Ya, ukuntu iyi foto ni bayifotoye ryari? 4x4, ni 4x4. Ndabona iyi Imodoka foto ahubwo bariko baramwegeranya. Hari ikintu, Chimamanda, hari akantu nagomba nsigure gusa Man, gato. we, oya, sinzi oya, ko oya, nyemerera amasegonda Muheburayo, make. banza, Muheburayo, banza, man, mvugisha ukuri, sigenda kwanga, I swear to God. Ya, sigenda Uvuze kwanga, I gute? swear to God. Sigenda kwanga, I swear to God. Unyanka gute? Kubera ko uri umuntu wumva ibintu mbwa mu mutwe, uri ikintu ngaho imbonera kure zaneyemwo n'ibindi. Reka banza ndakibazo gatoya. Oya, no, no, oya, Chimama. Oh, we ya ubanza uno mugabo yishwe ntabwo uyagonze. Ndakurahiye ko naho usekura akantu gato, iyi volant ihita imena cya kintu kimeze nk'umutaka kigahita kikuboroka. Nta kigeze kiba, ntabwo byigeze bimeneka. Ibyo urimo kuvuga ni ukuri, ntabwo ibyo urimo kuvuga ni ukuri. Umuntu urabona ko asa nk'uwasinziriye. Ya, bamwe bamuzanye bamwishe kumwe bishe Adolphe Nshimirimana. You say that? Mbe none kumengo inyuma hari n'umugozi ga Chimamanda, raba inyuma kw'ijosi umengo hariho umugozi. Uyu mugabo yari amaze iminsi avugisha ukuri ko itangazamakuru batariho umwanya kandi bamuhoye kumuyaremwa. I know that, I know it. Umva we, uyo yirebaga nta nkundiye yirebaga isha iryo terabwoba ryanyu ryo kwica, namwe mwakwicwa. Bazokwicwa. Wewe, Kankundiye, iryo ni iterabwoba, namwe wakwicwa sha. Kumwe bagira Adolphe Nshimirimana, you see that? No, uyu wundi mwiteze Uyu kubona mugabo ikiziga. yishwe pe. Yishwe. Yishwe. Yishwe, niko bameze, yishwe niko bama uyundi. Ni ukuri Uyundi kw'Imana, ibyo uvuze ni uyundi ndakeka yuko inkotanyi ntabwo yari accident. Ndakeka ko inkotanyi atamuzi neza. Abadede barabamara ahubwo, abadede Barabamara. biteguriye interahamwe mu buyobozi no mu gisirikare no mu gihugu hose sha. FDLR nitabamara ahubwo si. Bamwishe. Juste, reka juste ngira ngo inkotanyi ntabwo abazi neza bano banyarwanda ntibamwumva neza. Hari uwundi bita umushikiranganji w'ikigega cya leta, ari nimba ari Are Ndikumana. Nawene. Wewe nta misi Ukuri myiza. Agira muzamusanga ari kiziga asigaye tugara yabeshi. Nawe nyene yaravyivugiye yuko Yes. hariho abantu basigaye bamukurikirana, bamutera ubwoba, Bamushaka. bamusanga no ku rugo iwe. Tuzobashiriza, barabeshya, tuzobashiriza. Ngo hanta uvuze. Izobashirira. Abenshi azabashiririza. Ranavuga tujye dukomeza ijambo n'abandi, ico tubandanya twihuta, ico wabonye cyangwa ico wagaye. Icyo nabonye ni uko urebye uriya muntu ku ijosi, asa nkaho hari ikintu cyamuciye mu ikora ry'umupira. Babanza Ikindi, kumuniga. amaboko ye asa nkaho yamanutse, hari ikintu yari afashe, yamara gupfa agahita amanuka. Ikindi, ku mutwe we asa nk'umuntu wabyimbye, kwa kundi umuntu aba ari kukuniga, urimo kurwana n'umwuka, ukabyimba. Reba ku mutwe, ameze nk'umuntu wabyimbye. Ikindi, kugira ngo umuntu agonge ahita apfa, agomba kuba afite ibikomere. Uyu muntu nta gikomere na kimwe afite, nta kintu na kimwe cyerekana ko hari igikomere. Ikindi, nta ceinture yambaye. Reba kuriya kuboko kw'iburyo, gusa nkaho kwamanutse, atarafashe kuri volant, asa Atarafashe nkaho volant. ukuboko kwamanutse, ntabwo yarafashe kuri volant. Ikindi, urebye imbere ku kirahure, nta kintu Nta cyamenetse ku cyaba kirahure. Nta biyo byamanaguritse ngo bimugweho, yes. N'amaguru ntago asa nkaho hari ikintu cyamutsikamiye ku maguru. Ntabwo uyu muntu yishwe na accident, ntabwo bishoboka kuko nta kimenyetso Ahubwo nta kimenyetso abadede na kimwe ntabwo bazi gutegura. Ntabwo bibaho. Yo ntayirimo. Uyu muntu wakinnye théâtre yayikinnye nabi. Abadede bakina théâtre nabi, ndabibona. Sha, ni ukuri ko Imana uwo muntu bamwishe keretse Uyu umwana. mwanditsi wanditse iyi kinamico hari akantu yibagiwe. Mani Inkotanyi, ntubireba se? Ijosi barigubanje batereka mu modoka. Ni ukuri. Urupfu naruboneye ngaha. Reka twere gukurikirana, twumvirize ibi bintu umuntu wese kuko hari bariko baravuga ngaha baravye ino foto. Reka Ese tugende Hanta, umwe wese urebye ku ijosi, tubwire urebye ku ijosi hano ku ikora, ntabwo ubona ko hari ikintu cyaciyemo? Reka nabereke iby'abadede bariko barabeshya. None iyi foto nakubaze ni iyajyari? Iyi foto ni iyajyari? Reka mbereke. Iyi foto zi Reka. Sawa. Bariko Urabona? babeshya, bariko babeshya. Yagonze inyuma, yomugina imbere kurya, yagonze inyuma uku. Imodoka ari niyo Irahamuka. yagonzwe. Abantu bashobora kwicwa n'ihahamuka. Keretse wenda aza kuba yicaye Irahamuka. hariya inyuma, Yahamutse. yari kugira ikibazo wenda nk'iki gice cy'inyuma ku Umutima mugongo. urahagarara. Keretse aza kuba yicaye inyuma, ari kugira Umutima ikibazo urahagarara. ku mugongo cyangwa mu rubavu aho iyi modoka yamukubise. Ariko we ureba, biragaragara ko yari yicaye imbere kuri volant. Kandi hano hantu kukuntu kuba cyangwa twumvikana, uravye na Bashobora guhamuka. kuri hanze, nariko ndaraba video, hari ukuguru kuri hanze, umuryango wuguruye, niho haca hacumvikana neza kabisa kwa nta Chimamanda, ndafise intererano, Chimamanda. Umuryango ube wuguruye kandi. Sha, iyi mpanuka ntago nta hantu ihuriye n'uriya muntu n'uburyo yicaye Chimamanda. n'uburyo Yumvikana. baba we. Kiretse nimba ari abantu bamushitseko kare bakamugurira umuryango, urabona ukuntu None uri tuvuge hanze ikintu. bakamukora Hari n'ikindi kintu ceinture. gishoboka, gishobora Bamuvuze kuba ko nanone bagira Adolphe. bamwiciye hanze, bakamwinjiza mu modoka nyuma, nabyo Bamuvuze ko birashoboka. bagira Adolphe. Bama niko bama nk'uko Adolphe ashimira Imana. Turanse. Adolphe bagiye kumushyira mu modoka ari ikiziga, batera batera iruze, barasa imodoka irimo ikiziga. Ubu nawe bati accident, ariko mana. Sawa, batavuga rumwe natwe bamwe. Chimamanda, Aho iyo muranyumva? bamukuramo bakamwica, hanyuma imodoka bakayigonga imbere, byari kugaragara wenda mo gake, ariko si ngombwa ko bayigonga umuntu yicaye imbere agapfa. Ari imbere, yes. Umuntu yicaye imbere, imodoka bayigonze inyuma, ngo arapfuye. Inyuma. Umuntu wateguye Urashobora ikibazo ugapfa, umutima ugahagarara. Hanta, ureke gushigikira ubwicanyi, bro. Oya, reka dukomeze, reka dukomeze. Chimamanda. Reka dukomeze ivy'imbonerakure n'interahamwe. Reka dukomeze. We bigira Imana. Yego. Uri imbonerakure? Je ndi Imbonerakure. Tera inda bake babavyara imbonerakure, bisigura iki? Reka nange kwanza igitekerezo kuri iki kiganiro mwari muriko. Oya, bireke, ibi vyaheze, twazi yishwe, bireke. Ariko mwari kumunyumviriza kwanza. Oya, reka tuje gatoya muri vya tera inda Ibi birekere n'isanganya. imbonerakure, bisigura iki kuri wewe? Nyene urazi ikintu kimwe kimbabaje kuri ibi mwari murimwo, nuko mwebwe muzi Hey, mwebwe muzi vuzinda. kwamamaza ibintu byamaze kuba, ariko iyo umuntu ariko Mubwiye ngo avuge ibihari, twe turavuga ngaha canjara mu bindi ngaha, ntagomba kumviriza, ndarusha. Umva Chimamanda, ndashaka kugira tuganireho, nangire icyo mvuga mbere yuko ngenda. Wampa akanya mbere yuko mva kuri iyi live? Kuri bino vya gisita canke vy'imbonerakure? No, bimwe twahoze twivugiraho by'imbonerakure na Okay. Interahamwe. Okay, kivugeho. Murakoze. Nageze hano turi kuganira ku bintu by'imbonerakure n'interahamwe. Ntabwo ndi Umurundi, ariko ndi Umunyarwanda kandi ukurikirana affairs z'ibihugu duturanye cyangwa se no muri Afurika no ku isi muri rusange. Ariko nk'ubuyobozi bw'u Burundi muri iyi minsi burangajwe imbere n'uyu mugambwe ngo ni CNDD-FDD kimwe n'interahamwe, ubona yuko rwose igihugu cy'u Burundi kiri kujya ahabi kuruta ahahise. Impamvu zibigaragaza, mbona ko bagendera kuri ideology iri genocide cyangwa se iri against ubwoko runaka. Kubera yuko impamvu mbivuga, buriya nk'u Rwanda rwagize isanganya cyangwa se mu Rwanda habaye jenoside yakorewe Abatutsi, ariko abayikoze ari bo bahoze ari ingabo zo ku bwa Habyarimana, FDLR, bahungiye muri Congo. Ubu ndakeka, cyangwa se si no gukeka, nibo bantu Ndayishimiye yahaye intebe, nibo bantu bafite icyicaro i Burundi, nibo bantu mbese bavuga ari kumvikana, nibo bajyanama, nibo bari mu gisirikare cy'u Burundi, nibo bamuri hafi. The same rero, niyo mpamvu muzabona n'ibintu by'umutekano n'aho ngaho iwanyu mu Burundi bitameze neza. Ni ya ngengabitekerezo bakigenderaho n'ubundi y'abantu basize mu Rwanda bakoze jenoside. Urabona uwo muperezida Ndayishimiye ni umuntu ubundi ngira ngo sinzi nawe muri we, ngira ngo yifitemo ibintu by'ingengabitekerezo. Umuntu nka perezida ugenda agafatanya n'undi perezida kurwanya abenegihugu bari mu gihugu cyabo ngo akunde yica arimbure ubwoko bw'Abatutsi buri mu burasirazuba bwa Congo. Mu by'ukuri ushaka impamvu ituma Uburundi bujya kurwana intambara muri Congo mu burasirazuba ukayibura, ariko impamvu nyamukuru ni ya ideology iri genocide iri muri Ndayishimiye Evariste nka perezida w'u Burundi, kumva ko akwiye kurwanya Abanyamurenge bo mu bwoko bw'Abatutsi b'Abakongomani gusa nta yindi mpamvu. Ingabo z'u Burundi zikaba zishiriyeyo, ibintu by'u Burundi byose bikaba bishiriyeyo, Abarundi babuze ibitora, Abarundi babuze iki, nta mihanda, ntaki ntaki, ariko agomba kureba ko hariya mu burasirazuba bwa Congo ikintu bita cyangwa umuntu bita Umunyamurenge atakibarizwa hariya, kandi ntazabigeraho. Ntabwo ushobora gutsinda abantu bari kurwanira ubwigenge no kwishyira ukizana mu gihugu cyabo, noneho bari no mu gihugu cyabo. Ntibishoboka rwose. Arakubitwa buri munsi, abasirikare bashiriyeyo, ariko ntiyumva. Rero mbona ko rwose abadede bafite, ukurikiranye n'izi ndirimbo zabo ngo tuzobamesa, tuzobamara, uhita wumva ko ari ibintu birimo rwose binoze cyane, birimo biri cheap, ni politiki iri cheap itakinagezweho kabisa. Buriya umuntu iyo aririmba uhita wumva ideology ye n'indoto ze n'ibyo yifuza kugeraho. Twebwe mu Rwanda, political party iyoboye na RPF Inkotanyi, twebwe tuyita umuryango w'Abanyarwanda uhuje Abanyarwanda. Nta ndirimbo nk'izo ngo tuzobamesa. Se womesa Abarundi bagenzi bawe, ubwo ubundi Uburundi ukaba urongoye iki, cyangwa ukaba uyoboye iki, cyangwa wakica Abarundi bagenzi bawe, bwo ugasigara uyoboye bande? So njye mbona rero uhereye kuri iyi CNDD, niba ari SDD, niba ari FDD, njya nyoberwa n'ibizina byabo, wagira ngo sinzi uko bimeze, n'umuyobozi mukuru w'igihugu Ndayishimiye na philosophy na political party yabo, usanga imirongo bagenderaho ni iy'ubuhezanguni gusa, nta politiki ihamye no guteza imbere abenegihugu iba ihari. Murakoze. Turakwinginze nturenge imipaka. Please, please, ubane. No, nta iriko iratugeza, man. Hanta. Ubane. Hanta abadede no guhava, bro. Yeah, I swear to God. Nibikunda nshima none. No guhava. Ikibazo n'uyu muntu nk'ubu wocu w'igihugu. We Hanta, Hanta. Ikibazo ndakubajije. Hanta. Abadede ni guhava, nta kindi dutegereje, man. Uzatuma muzorindira. Hanta. Hanta kumbonera kure. Ugirishe bita sukura. Hanta, tugaruke kumbonera kure n'Interahamwe, sivyo? Izi Nterahamwe zari zifise imipanga, ndabesha? Ntubeshe kandi biraboneka. Izi mbonerakure ziri ku ruhande nazo zifise ubuhiri n'imipanga, ndabesha? Aya n'amasuka, aya n'amasuka. Jewe ndabona amasuka. Bari bagiye guhinga he? Buriya bagira ubwenge cyane. Imipanga ndabona. Majyane nguhe ibimenyetso bitatu bihuriyeho, Interahamwe n'Imbonerakure, bitatu bahuriyeho, kandi hano murahita mubibona, ibimenyetso bitatu. Twebwe Rana, twebwe ikintu cyabaye cyo kudefanda Interahamwe kuko Reka twebwe nakwereke turi imbonera ikintu kure cyo kudefanda Interahamwe. Reka nakwereke Yewe, ikintu reka niyo. nkwereke ibimenyetso bitatu biranga aba bantu babiri batandukanye bo mu bihugu bibiri bitandukanye kandi bahuriyeho. Icya mbere, ari Interahamwe ari Imbonerakure, bose n'urubyiruko ruturuka mu mugambwe uyoboye igihugu at the moment, ako kanya. Niko bimeze, siko Abakunda bimeze? gihugu, niko bimeze, abakunda Icya gihugu. kabiri, ni mu kirangantego kiri mu idarapo ry'umugambwe haba harimo intwaro gakondo. Zirimo, ntizirimo? Ari MRND, ari CNDD, izo ntwaro gakondo zirimo. Icya gatatu, aba bantu uniform zabo bombi ni ibitenge. Icya kane, intwaro bigiraho bose aba ari ibiti bibaje nk'imbunda. Ngibyo ibimenyetso biranga Interahamwe Uzi n'Imbonerakure. ko ibyo bintu ari byo gawe ya Mungu. Aki ya Mungu. Hanta, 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 Hanta. Ivyo ndakumva je. Reka ndakwereka ikintu cyihuta, reka ndakwereka kugira ngo ntibadukorore. Reka ndakwereka, murabe ino foto byihuse, murabe aha haruguru pembeni, Interahamwe zifise inkoho z'ibiti, imbere Imbonerakure inkoho z'ibiti, manuka hepfo Interahamwe amahiri, imbere mu Burundi Imbonerakure amahiri. Hanta, wabibonye? Nayibonye, ariko shema izi foto ni zanjye, ariko bisa izi foto si z'ubuki, izi foto ni za kera tukiva mu ishyamba. Je naje ndibonye, urumva? Izuba, hinge, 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 n'izuba, ona izuba, oja, oya. Hanta, Hanta. Ndakumva, ndakumva ki. Uri Imbonerakure, nibyo? Yaje ndibonera kure ki. Kubona hariho Imbonerakure, nugomba hano ayandi mafoto ndaguha nimba batadukora.